Bon nochi, cordial saludos y bon bini un biaha mas den Ban Papia Cultura. Danki pa tanto reaccion positivo y tanto interes den tur loke cu Ban Papia Cultura a presenta na boso te cu awor. Nos ta considera esaki hopi importante pa crea mas plataforma y espacio pa dialogo. Asina nos ta comprende otro miho y tambe por sigui cana e caminda pa pone cultura, creatividad y innovacion na e curason di e desaroyo sostenibel di nos pais. Cu nos invitado di awe cu mas durante e programa nos lo combersa cune, nos lo enfoca un poco mas riba e formacion di nos ciudadanonan usando arte y tambe creatividad, specialmente e formacion di nos muchanan. Pero manera ta e caso di tur programa nos tin Thais Franken tambe na mesa hunto cu mi. Semper caminda nos ta cla pa cuminsa nos combersacion cu yen di entusiasmo. Y ata nos un biaha mas, Thais. Con bai, Amy? Con ta cu bo? Con ta cu bo? Doing good. Con sigui cu bo mesa nos ta E analyzersnan nos ta analisa e sistema den e Programanan di politica pandemia. cuminsa sali, bo mesa nos ta asina aki den e computer pa lesa kico tur tin pa cultura. Sí, i ba wak cu e diferente programanan di e varios partidonan a cuminsa sali. Sí, varios di nan. Mi sa cu Pa esun di mep a sali, esun di Accion 21 a sali, esun di avp a sali. Pero nos ta wardando pa e otronan. Sí, mi ta kere lo ta great prome ku nos yega na e foro ku lo tin pa trata kultura i arte. Lo ta great pa nos por ta por pasa un rato riba algun punto. No, sigur. Pa asina nos por informa tur esnan ku ta sigui nos tambe un poko di esei. I e ta un bon preparashon pa ku e foro tambe den e area artístiko o kreativo. Awor siman pasá nos a kombersá, ban recap un rato, nos a kombersá ku artista, músiko profeshonal esta Chris Cross. Sí, nos a papia over di kon e a eksperensiá Covid 19, pero tambe kiko ta beta su next stepsnan awor kiko e ta adelantando pa ku su masters i kon su vishon ta pa ku kultura pa Aruba. Sí, i lokual ta great tambe Despues di a kombersá kuné ku no ta solamente e e leukheid, ban bisa tur e konan great ku e por a hasi, pero tambe tur e retonan ku el a bin ta enkontrá kuminsando for di e momento ku e ta konta tabata un momento grandi ora el a hasi e desishon pa bai studia músika. Sí, i asina mes ora ku bo ta wak ku el a bin bèk ku tur e hopesnan pa por invest den nos komunidat, pa por kuminsá ku diferente kosnan ku otro hendenan den nos vèlt, bo ta wak ku Covid a dal i ku el a eksponé eigenlijk hopi di e retonan ku nos músikonan òf ya artistanan ta ta mak mee dia den dia afó. Sí, kuminsando ku e echo ku hopi a keda un poko ya desampará, nan a keda sin salario i no tabata tin e sistema en place pa nan por risibí e benefisionan, e ayudo, e apoyo finansiero ku a wòrdu ofresí pasobra ku nan kisas no tabata registrá, no tabata tin un representashon, no tabata tin e, komo ta bisa, infrastruktura in place pa nan kai den e gruponan di bijvoorbeeld small business owners òf hendenan ku ta traha riba nan mes. I esei nos a bin tòg a wak un poko kambio den dje. Sí, tòg narmate ku e temporada a sigui, e lunanan a sigui i bo ta wak ku hopi di artistanan aki no por a toka mas, no por a hasi nan trabou mas, nan no por a yega na e na hasi lokual nan ta hasi. Bo ta wak ku tòg despues, despues di tantu rechaso i malkontento, tòg un grupo di artista a lanta pa por di un manera òf otro tòg sinta na mesa ku gobièrnu pa wak kiko ta e opshonnan ku nos por yega na un Na, ok, kon nos ta bay sigui ku covid? Paso op een gegeven moment, un aña ta pasa, tempo ta bay, pero I nan no ta a. sin entrada. Nan ta sin entrada, pero no a focus mas riba e impacto ku covid tin riba kultura i e veld en general. Dus tòg mi ta kere na ku maske ku esei a sosodé, e parti bon tòg ta ku bo ta wak ku tin hendenan ta kuminsá habri wowo i tin hendenan ta kuminsá puntra i kuestioná van hey, Kon nos ta bay sigui dilanti despues di covid? E awor ki ainda covid ta, nos no por bisa ku ku esei a bay kaba, pero tòg nos ta mirando mas na e horizonte ku nos ta bay wak ku kosnan ta kuminsá habri, hotelnan a kuminsá habri, tin mas hende ta biniendo Aruba. Dus kon Aruba ta bay sigui den e industria aki? Kon nos ta bai yega na un reforma? Nos ta bisa, oke, awor ke nos ta bai focus tambe riba e impakto ku kultura tin riba nos samenleving en general, pero tambe e ora ei pa nos tin un struktura. Dus nos a papia siman pasá tambe tokante di. E falta di e structura pa cu pa cu e industria aki. Pero e falta cu tin di e structura ey nos por wak e toch, mi ta haya importante pa wak di tur dos banda. Dus di e banda di e artista mes, e creativo mes cu kisas no a tuma e paso pa e registra, no a tuma e paso pa educa su mes riba e, por ehempel, responsabilidadnan fiscal cu ta bin una bes cu bo ta registra, e caminda largo, e gastonan, etc. Cu abo tin cu tuma, abo tin cu carga y bo tin cu responsabilisa bo mes una bes cu bo ta registra. Dus bo no ta yega einan paso dicon y ora bo ta wak den e veld, ya, no tin echt un, como ta bisa, un forma hopi duidelijk con un creativo, un artista por yega na su papelnan of su documentonan necesario. Tin e burocracia cu ta tarda hopi largo, tin e drempelnan manera e gastonan cu nan tin cu pasa den. Dus imagina bo cu bo ta den pandemia, bo tin cu yega na un ayudo financiero manera un fase, pero bo tin cu bay pasa door di tur esey ainda pa bo por bin na remarke pa bo por ricibi esey. Dus bo no tin fondo, bo no tin un entrada, pero bo tin cu saca e placa ey toch pa bo por yega eynan. Dus mi ta haya hopi great ku despues di a mira ku sierto gruponan di representashon di e artistanan no tabata hasi nada, nan a forma ful un grupo nobo i Aruba Entertainment a nase i nan si e ora ei a krea e e komo ta bisa manera bo ta papia di struktura nan a krea un manera pa yama e artistanan ki aden. E atenshon. Si i ta manera oke Ken tur ta trahando den e industria aki ku kisas no ta kla ku tur e aspektonan ku ta rekerí di nan pa yega na fase i a nan e ora por tabata e vos i e representashon di e e vèlt hopi grandi e industria aki ku nos tin pa asina nan logra yega na esei. Un kos dòg ku mi kier pa nos wak bon ta ku ok nos sa ku hopi di e artistanan aki pa mi no ta bisa di awoki pasobra awoki nos por a wak ku e nesesidat pa tin e registrashon ei ta mas importante pero pa añas Amy pa añas hopi artistanan lokal ku hendenan ku ta hasi un nan tin un nan mesun kon bisa creative output pa hopi aña no ta haciendo esaki while nan ta nan ta registra. Dus e custumber pa cu pasobra e ta dificil y cu pasobra nan no sa con pa yega na habri nan mes un negoshi, cu pasobra berdad e sistema cu tin actualmente no ta duna nan e oportunidad pa haci esaki di un manera cu bo ta bisa cu bo ta cuminsa awe y cu den un momento bo ta yega pa pa rond af tur esey. Nos sa cu hopi di artistanan na Aruba ta bisa e ta increibel dificil pa cuminsa, pa djis cuminsa. Si, y pa nan bo tin cu wak tambe kico bo ta haya bek, no? Si. Si un hende, pasobra esey, mi ta ta papiando toevallig cu un musico awe mainta y mi tabata puntrele Kiko ta e difikultatnan ku boso ta enfrentando? Esnan ku ta toka den na hotel, ku ta toka na diferente sitio rònt di nos isla. Mi mes ta ta hasi el pa vários aña ku mi ta ta kai bou di un otro hende i el a bisa mi ku no tin un protekshon, no tin regulashon ni di preis, ni di orario, ni di nada. So e ora ei si ami pasa dor di tur e esfuerso pa registrá, pa hasi tur kos manera mester ta, Esei tòg no ta garantisá mi ku mañan e hotèl ta yega bisa mi òf e venue ta yega bisa mi. No, mañan ta bo último dia. No tin e protekshon ei. E persona ta ta bisa mi ku na Kòrsou tur kos ta reglá i asta asina bon reglá ku por ehèmpel si mañan ami disidí ku ami ta bai bira un kantante profeshonal, bo tin ku pasa dor di diferente fasenan pa bo por keda, ban bisa si tin un wachtlijst por ehèmpel, pasobra ku e Hotel aki ta saturá ku artista òf wat dan ook. Dus tin un stijl ku nan ta krea e infrastruktura pa por protehá nan, pa por yega na prijscap, pa por, bo sa? Dus e ta un kombinashon di esfuerso den e vèlt ku Aruba, ami no sa di bo ta is, pero ami ta kere awor aki nos ta bai kuminsá wak e desaroyonan pa ku esei i e protekshon, e representashon di nos kreativonan. Paso hopi hendenan a kuminsá step up i mi ta kere e konversashon Den nos komunidat ta hopi bisto di oke nos tin ku bai kuminsá invertí den strukturashon di industria aki. Nos no por keda atras. Ya nos ta na binti 21 kaba i nos ta wak hopi hopi paisnan ya kaba ta bezig ku esaki i nos ta kayendo atras. I i tambe pa nos por yega na un manera ku nos por tin un balanse pero tambe ku nos por mira oke kon Grandi berdaderamente e industria aki ta na Aruba, pasobra aktualmente nos no por midi esei. E ta difísil pa midi pasobra si bo tin mayoria di bo sektor ku no ta registrá, kon bo ta bai midi kiko nan ta, kiko nan ta hasiendo òf kon hopi nan ta hinka den henter e vèlt. Dus, dus aktualmente e ta hopi moeilijk pa nos por bisa oké, nos tin un industria aki set in place, kual no ta bèrdat obviamente. Poko poko. Pero awor aki ku ku covid mi ta mi ta ègt spera ku esaki ta bira e chèns pa Aruba por yega na e momento unda ke ta bai tuma e desishon korekto di invertí den e den esaki. Sí, i apart di e invershonnan nesesario ku lo por bin, tambe fasilitá Fasilitashon. proseduranan, trámitenan, por ehèmpel di pago. Si bo ta risibiendo pago di eksterior ta Un doló Un di doló di kabes. kabes. Si ami ke kobra royalties pa mi kantika ku ta wòrdu toká riba Spotify, riba Apple Music, No ta riba eksistí. Amazon Music, e ta sumamente difísil. I e esei no ta eksistí den e struktura na Aruba. Ja. Dus e maneranan pa un un persona por, un músiko, un kantante, un hende ku ta skibi buki, en entonces e no ta solamente esnan ku ta ku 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 ta toka, e por ta anyone den e industria. Ora ku bo ta yega ku bo kier tin un un value economico riba locual bo ta haciendo, wèl ku ta un buki òf un kantika òf kiko ku ta, e e hecho ta ku na Aruba nos no tin e fasilitashon òf e e sistema pa por hasi esei. Sí, i Dus nos no por paga online òf nos por kumpra kosnan online asina, nos no por bijvoorbeeld tin transactionsnan internashonal. Nos No, sa ku ami por e e ful e ful e Ya, bo bisa e struikelblok di royalties, nos sa ku esei ta un punto ku tin hopi. E ta difísil. E ta difísil i den e sektor tin esnan ku ta voor e royalties, esnan ku no ta voor e royalties. Pero imaginá bo ku e ta di afó. Pasobra nos kier pa nos hendenan ta famoso, nos kier pa nos hendenan por thrive den eksterior. I ora ku yega asina leu ku Diferente paisnan kier contrata mi, kier paga mi, kier inverti den e economia di nos pais, nos tin un blokaje. Nos bo ta bisa, ok, no, nos tin cu diversifica nos economia, nos mester enfoca riba diferente pilarnan economico, pero si si ami ta na mi cas, esaki ta los van e musico manera bo a bisa, si ami kier crea e mug aki y bendele via Kon ku ta online, un un online website, ami por paga pa mi konan drenta, pero mi mi no por wòrdu pagá pa ora ami hasi, bo sa, un un transakshon òf loke sea. I mi ta kere si nos, si, pasobra Centrale Bank tin e kontrol at the end of the day, pero si nos por fasilitá ku tin un manera ku nos den e sektor por risibí pago for di eksterior ku e kontrol, ku e, bo sa, e registrashon ku ta bin ku e responsabilidatnan fiskal nos lo por ta kontribuyendo grandemente bèk den nos pais i alabes krea oportunidat pa tin, mi ta us'é komo ehèmpel, mas Jeon, mas Jelmer ku Jayden Cruz. Pasobra e ora bo ta bisa, ah, e ta real, mane mi por. E ta un oportunidat. Sí, e ta posibel. En dan e ora bo ta bai wak ku E pensamentu di it's not a real job, e no ta ègt un trabou, e ta un hobby, ta kuminsá kita pasobra e bo ta bai por Pasobra e demostrá. plaka ta drenta. Klaro, i e plaka ta drenta bèk pa nos akinan. I unda nos ta bai usa e plaka? Kinan. So e ora ei en bes di wak e komo un niche market chikito ku no tin un efekto, habri e, komo ta bisa, habri bo wowo, habri bo mente pa e posibilidatnan aki ku nos por branch out i haya fondonan di afó pa hinka bek den nos komunidat. Exactamente. I mi ta kere esei ta los ervan ku nos a bisa, ok, esei ta challengesnan ku nos sa ku den sektor, pero mi ta kere ora ku hendenan kuminsá realisá ku e impakto ku e industria aki por tin riba tur skina den nos pais, nos muchanan, nos hóbennan, nos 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 young professionals, Mi ta kere ku ora ku hendenan kuminsá komprondé esensia di e industria, mi ta kere mas hende lo ta òf lo kier ta parti pa mira e kambio bin na Aruba. Bo no ta papiando di e parti finansiero solamente. No. Bo ta papiando di e formashon di. Desaroyo sosial. Mi ta sinti e ta bin, mi ta sinti e ta bin. Dus den e forma ku Nos lo mira kultura, nos lo komprondé, no mira, nos lo kuminsá komprondé kultura, nos lo kuminsá komprondé ekspreshonnan artístiko i e efekto ku esei tin riba un persona. Bo ta kòrda Chris a papia di e e área medisinal kon nan mes ta usa Creative therapy, creative art therapy therapy pa ku babynan i mi ta sigur tin hopi mas pa hendenan ku kisas terminal, ku tin doló, nan ta usa frekuensia di zonido pa trese, bo sa, un tiki mas trankilidat pa e I persona. nos sa tambe ultimamente ku e parti di mental health, internacionalmente hopi hende a cuminsa usa arte pa cuminsa relaha nan mes, pa cuminsa baha stress. Y pa verwerk nan Pa verwerk emocionnan, pa expresa nan mes, pinta, skibi. Dus nos sa y hopi research tin pa defende e ponencia cu creatividad, arte tin un rol sumamente grandi den con ami ta y con abo ta y con nos comunidad ta hinca den otro. Y mi ta kere toch wel si bo pensa bek, por ta de zona pret, pero na kleuter, ora un mucha cuminsa su educacion e ta bay kleuter, hopi cos ta spelenderwijs. Nos ta canta, nos ta rima, nos ta haci poesia pa nos keda corda cosnan miho, and then bo ta haci eerste kleuter, tweede kleuter, ora bo drenta eerste esei a caba. Caba, completamente. E ta manera no joke, joke. Esei ta ta ap, man, Con serio. school, deur, anto esei so ta importante. Cu bo por incorpora den e cantamento, den e rima, bo por haci esaki, como ta bisa, bo por conecte den tur forma. Tur forma. I mi ta kere hopi bia of un punto ku mi ta kere ta hopi importante pa nos papia di dje ta ku bo ta mira ku hopi bia e sosten di nos hendenan pa ku e sektor aki ta hopi limitá, ta hopi biaha pasobra ku nan mes no a lanta den dje. Kua sosten bo ta papiando Mi di ta dje? papiando di un sosten unda ku bijvoorbeeld bo tin un hende ku tin un buki. Pa por kumpra un buki of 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 un hende ku a skibi algo of ku a pinta algo. Ya, of un aktividat pa demonstrá. Un aktividat, un festival di kanto of un festival, bo sa nos ku hopi biaha nos tin ku roga nos hendenan pa nan por join, pa roga nos hendenan pa nan kumpra un ticket, pa roga nos hendenan pa nan kumpra algo. Dus pa nan aportá, pa nan ta parti di dje. Nos nos no a lanta nos Ultimo generashonnan pa ta hendenan ku ta parti di e industria i ku nan por komprondé e balor di nan mes den e sektor. Dus mi ta kere esei ta hunga un ròl hopi grandi, paso awor aki ku nan ta grandi, awor ku nos ta grandi bo ta bai verwagt òf bo kier pa bo hendenan ta mas, komo bo ta bisa ku nan ta sostené nos artistanan. Y hopi biaha e reclamo ta si, pero nan no ta sostene nos, nan no ta sostene nos. Pero e ora e ta backward si, pasobra bo no ta implemente of bo no ta inculke den nos, den bo hendenan, pero djei bo ta bo ta spera di wak esaki gewoon zomaar aparece, pero no ta asina cos ta bay. E no ta bay, pero nos sa cu si un muchanan ta lanta den un environment unda ku arte ta parti i ta importante, ora ku nan bira grandi esei ta keda ku nan. Dus bo ta bo ta Pasobra bo bo ta ta eksponé nan, desaroyá. no? I bo ta keda eksponé nan na Eksaktamente, bo esaki. ta bo ta bo ta yora ei bo ta haña bo ku un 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 sosiedat ku ta wak e value di arte, pero no solamente den e pintura òf den e den e Buki, pero tambe den kon ami ta komo persona. Pasobra nan ta wak komo un parti di nan Nan mes. desaroyo. Pero si, i i i un parti serka di nan. Dus mi ta kere na manera bo ta papia no tin ègt e sosten òf no tin e e e respaldo pa ku e área aki pasobra tin un disconnect. Nos ta wak manera algo ku bo ta hasi riba sierto dia òf algo ku bo ta hasi den sierto edat. Pasobra ki mishi mi siña un baby un rima, pero mi siña un mucha di dies aña, no, esei ta straño pasobra e ta e ta muchu grandi. Dus tin un disconnect einan ku bo ta bisa nos tin ku por wak mas den nos enseñansa, den nos lantamentu di mucha, den nos formashon di mucha, i kon abo lo wak realístiko pa introdusí esaki den, ban bisa, ban kuminsá ku skol e ora ei. Definitivamente mi ta kere ku nos por wak esei, nos por wak ku ku Sociedadnan unda cu e industria ta top tin arte den scol. Dus e arte. Bo no ta papiando di handenarbeid solamente riba un djabièrna, djes dos or di merdia, ultimo rato. No, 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 no. Djes pa ta duidelijk, pa hende no bisa, No, pero nos Pero nos ta bezig kaba. E muchanan a plak algo pa dia di mama. Of nan a pinta un kos. No, mi ta papiando di enseñansa di arte. Ku nan ta siña arte y no djis ah mi ta pinta algo of mi mi a handvaardigheid algo pero cu cu nos cu scolnan tin esaki como un parti importante di e desaroyo di e mucha. Y di e materia cu ta wordo duna na e mucha tambe pa haciele comprendibel. Ami ta corda ora ami ta mucha y mi no sa di bo Amy pero seguramente na school handvaardigheid of tekenen no tabata importante. Tabata gewoon nos tin tempo. No, e no tabata wordo presenta como importante. Y mi a papia toevallig bo mes sa durante e temporada di campaña e topiconan ki ta bin dilanti y mi tabata papiando cu un docente cu a menciona mi cu e presion riba nan como docente ta grandi pa caba cu e kernvakken. Dus pa caba cu e rekenen, e taal, e geschiedenis, etc. Y si resta tempo, manera nos a caba di menciona, nan por haci algo leuk. Pero imagina bo, e docente aki tin un pasion pa arte, pa expresion artistico y por wak e link pa haci arte un kernvak. Pero apart di esey, pasobra nos por bay un tiki mas leu, bo por haci arte un kernvak, pero tambe bo por Hasi bo kernvaknan den un forma artístiko pa yuda nan komprondé e rekennan, pa yuda nan komprondé e tal, pasobra nos sa ku nos muchanan ta struggle ku tal i mi sa tin e diskushon di papiamentu etcetera, pero ke hubo nos fasilitá nan dor di diferente ekspreshonnan i diferente disiplinanan artístiko pa por yega, i kreativo tambe souiso, pa yega na e entendimentu aki i ku bo ta wak, ey bera, kreatividat ta yuda den tur tópiko, den tur área. So. Besei mane mi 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 mester bai bek den tempu na 2006 mi sa ku na Merka e movement ei a kuminsá. Dus e pensamentu van oké nos sa ku ya taal rekenen ta hopi importante nos sa esei pero nos sa ku arte tambe tin su su value, right? Dus nos sa ku nos mente ta hinká den dos dos pida, un banda ta hopi gericht riba rekenen i pa por yega na esei, i e otro banda ta hopi kreativo. Pero kiko ta pasa ta den nos sistema di enseñansa aktualmente nos ta pone hopi preshon riba un banda di e selebro. Tur kos ta e banda ei. Pero no tin un no no tin un no tin un shift di ok ban develop tur dos. Anto e ora ei na 2006 a bin ku e movement di STEAM. Dus nos sa di tempu hopi tempu kaba ku nos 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 papia di STEM. Ok, esei ya a bin promé, right? Si, esei a bin kaba. Pero ya na kaba nos no tabata wak ku nos tabata atrobe den e mesun ballgame di keda focus riba science, keda focus riba math, teknologia i matematika. Keda focus riba e kernvakkennan ei, kual pa generashonnan nos oudersnan a bisa nos, no, esei ta importante, bo rekennan ta importante, bo tal ta importante. Nan no ta worry mucho ku bo muziek i ku bo gym i ku bo ku tur eseinan. Ya, bo haña un onvoldoende, oké, great. Pero wak pa bo rekenen. Ta is komo mama, oké, great, no ta nada. No, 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 seguramente ku no. No worry ku esei. No, pero esei si ta lokual mi ta kere hopi di nos a eksperensiá. Sigur. Dus, dus p'esei e STEAM na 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 2006 STEAM a a bin Pa por introdusí e palabra A ku ta arts. Dus e ora ei Den e siensia, den siensia, teknologia, pero e parti di arts ta bai man den man. Dus e ora kiko ta pasa ta ku e ora ei nan ta bisa pa bo por tin muchanan ku ta eksitoso den por ta rekenen, nan mester ta eksitoso tambe den arte. Dus tin hopi research ku a wòrdu hasí i ku ta mustra ku muchanan ku a haña STEAM, Ta hopi mas mihó den áreanan bijvoorbeeld di di rekenen, di tur esei ku tambe ta bin kuné. Bo ta kere ku ta pasobra ku ora bo introdusí e aspekto artístiko e muchanan ta bai kuminsá sinti tambe manera un zelfverzekerheid, un konfiansa di nan mes, di nan abilidatnan, ku e ora ei nan lo por partisipá mas den e otro vaknan aki òf nan lo por sinti nan mes mas liber dor ku nan tin e uitlaat ei den e forma artístiko. Pasobra hopi bia nos ta pone muchanan hasi kon nan, komo bisa, ahead di nan tempu. Bo tin ku sinta, bo tin ku hasi esaki, bo tin ku focus, focus pa oranan largo i si bo tin arte den esei e mucha ta sinti e manera, Ok, esaki por fin mi por Bo sa saca afo e energia, e creatividad cu constantemente ta den su mente y crea e espacio ey pa E otro vaknan ku bo tabata menshonando. Sí, pero mi ta kere tambe nos tin ku kòrda ku arte no no ta, e obra di arte no ta solamente toka òf pinta. E e e proseso di esei, dus lokual ta pasa den un mucha òf den kualkier persona su mente pa por pensa kiko pa skibi òf pa pensa ki kolor ta bai usa. E ta ful un proseso den e mente i esei ta spesífikamente e skillsnan ku hopi biaha nos kier Den nos hobennan ora ku nan ku nan ku nan kaba skol i nan bai studia, 21st century skills. Pa nan por rasoná, pa nan por tin Pa nan ta dominio di nan creative, problem emoshon. solving. Dus tur esakinan ta tipo di E soft skillsnan, skills. soft skills ku awendia hopi hende ta buska i nos ta Korekto. kada biaha developing soft skills, soft skills, soft skills pasobra nos a kuminsá realisá ku nan ta mesun importante pa por tin un balance den bo den Den un den un hoben, den un mucha pa e por ta exitoso. Korekto. I tambe papiando di ta exitoso pa komo ta bisa apoyá e pensamentu di entrepreneurship for di un edat hoben. No si i i. No djis un siguidor i bo ta bai traha pa un kompania, pero stimulá nan pa pensa, hey, kiko abo kier bin kuné? Kon abo lo tin bo You negoshi? have to Kon be creative. abo, klaro, kon abo lo trata bo empleadonan? Ki sistema bo ta mira ku lo ta aplikabel pa a base ku abo ta kere? I mi ta kere Na nos hopi biaha kisas no ta puntra e muchanan pa nan input, nos ta mas bien duna nan y nos ta por den nan. Pone, bo ta impone bo pensamentu, impone bo opinion y esey ta algo mi ta kere hopi biaha den enseñansa ta e caso cu nos ta impone riba e mucha. Dus nos no ta allow pa e mucha mes yega na e punto cu bo ta Bo ta wak kiko ta su strengthsnan ku bo ta bisa ok e mucha aki ta hopi artístiko. Ban yud'é pa e excel, pa e ta successful den esei. Pero no, nos ta wak e ku ku e por ta pinta bon, nos ta bisa no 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 stòp di pinta, nos ta bai hasi mas rikunan. Dus nos nos ke kontrolá. Ya, pasobra nos ta box nan, no? Nos ta pone nan tòg wèl den e box. Bo ke kontrolá e ora ei kiko bo kier pa e mucha ta eksitoso aden. I nos tin ku ta hopi realístiko, no tur mucha ta bai ta eksitoso den e vaknan ku pa nos hopi biaha nos ta mira komo vaknan mas importante. I nos sa ku nos komunidat ta yená ku dòkter i abogado, pero tambe eskritornan i kantante i músikonan i hendenan ku ta pinta. I entrepreneurs. I entrepreneurs. Dus op een gegeven moment si I mi ta kòrda tambe ku e ku e gobièrnu òf bo bisa e gobièrnunan pa hopi aña ta bisa nan kier mas entrepreneurship. Sigur. Kon bo ta bai tin hopi entrepreneurship si nos no ta yudando nos hóbennan pa ta kreativo? I i Òf ku nos no invertiendo den e ta soft skillsnan ku bo tin mester. Juist. Entonces mi ta kòrda Chris tabata menshoná e e ta un tiki ora el a ekspresá bo ta wak e tristesa den su wowo tambe ku Pa el a tuma e desishon pa studia músika, tabata manera un kurashi e mester tabata tin. Enorme. Sí, klaro. I kompará esaki ku na un momento ku un mucha bai bisa su mayornan òf a disidí, ah, mi ta bai studia accountancy. I bo ta manera, hera bo ta broma pasobra e ta great, e ta algu ku den komunidat bo sa hendenan ta wak komo algu valioso i músika bo ta bisa, bo ta kore Oh, risiko. beter niet, Pero bo ta beter kere niet. ku si nos bin ku e sistemanan en place, si si Bayendo bek na e kono ku nos a papia di e drempel etcetera, e protekshon, e struktura. Si nos tin esei en place, bo ta kere ku e lo hasiel e hopi mas un E lo habri posibilidat? hopi porta. Si, i i i nos kom ya nos nos yunan lo skohe tambe pa bai mas abiertamente den e Mi ta kere industria ku si, ei? mi ta mi ta kere firmemente ku si nos lo habri e porta i hasiel e mogelijk pa nos studiantenan por gradua ku arte, ku nan por siña arte, ku e ta parti di e e e e òf ya ku e ta parti di tur kos ku nan ta hasi, mi ta kere definitivamente nos na Aruba ta bai tin hopi mas success stories di hobennan ku a excel i bai afó studia bin bèk i i i tambe ku nos ta bai tin mas hobennan ku ta studia trabounan òf studia òf ku nan ta studia den e den e ramo di di e CCI's. Dus p'e parti ei mi ta kòrda un un kos ku mi a hasi ku ku Rotaract, mi ta kòrda un par di par di luna pasá, si par di luna pasá ta ku mi a bai havo, mi a bai papia ku havo en vwo studenten na Aruba pa di un manera òf otro purba di konvensé nan pa kis e studionan ku tin hopi mas ya konekshon ku e CCI's. Graphic designers, enseñansa di arte. Diferente expresionnan y Expresionnan disciplina. pa nan siña lenguahe, pa nan studia lenguahe, pa nan, dus mi a purba di mustra tur e E posibilidadnan posibilidad. cu tin. Ya, e tempo ey mi a haci specificamente na na Hulanda, pasobra e mayoria di nan a pidi pa specificamente Hulanda, pero tin asina hopi opleiding na Hulanda op mbo niveau, hbo niveau, wo niveau pa cu e industria aki. I mi ta haña great cu bo ta expone e hobennan aki na e posibilidadnan ey, pasobra awo especialmente cu social media bo ta wak cu hopi mas hende kier bay den esey, pasobra cu e diferente appnan cu tin awo cu ta trending bo tin video, pasobra bo ta trahando bo mes un video, bo ta grabando, bo ta Video bezig cu design, audio, gaming, bo ta audio bezig cu industry. lights. Dus ya caba, apart cu e no ta den nos sistema di enseñansa, nan ta wordo expone. Dus imagina bo cu nan ta wordo expone y nan proyecto di school ta gelink na esey cu nan ta haya Even opdracht, better. lo ta hopi great. Pero aki rato, so nos ta bay pasa un rato lihe lihe pa un break comercial, nos ta bay ta conversando cu un persona cu sa hopi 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 di e area aki y con pa combina e diferente disciplinanan artistico cu enseñansa y e beneficionan cu esaki ta trece pa nos comunidad. Keda ey mes, nos lo bolbe. Fundashon Go Cultura ta invitá bo p'e Foro Cultural ku lo tuma lugar dje seis di yüni den Kas di Kultura. Kuminsando seis or djatardi, 12 partido polítiko partisipando den elekshon 2021 lo kompartí nan vishon pa kultura i nos industrianan kultural i kreativo. Pa bo karchi na balor di 35 florin, Manda nos un email na info at gocultura dot org. Ban pone cultura y creatividad n'e curason di e desaroyo sostenibel di Aruba. Bo kier experiencia algo diferente? E aña aki Go Cultura Foundation ta buscando talentonan nobo como presentador pa nos team digital. Si bo ta encanta cultura, creatividad y innovacion y bo kier comparti bo pasion cu mundo henter, awor ta bo chance! Loke bo tin cu haci ta. Graba un video di 60 seconde di bo mes presentando un topico di interes cu temanan di cultura y creatividad. E no mester ta necesariamente un video cu ekiponan profesional di television, e por ta tambe cu bo mesun telefon. E entrevista por ta sea bo so of por ta presentando un otro persona tambe. Si bo kier usa grafico, dal bai. Nos ta buscando e parti innovativo, creativo y carismatico den bo video. Dus expresa bo mes sin limitacion. Ora bo caba, upload e video y manda nos e link na info at gocultura dot org. Tur video lo wordo mira dor di nos miembronan di directiva y na final nos lo scoge dos persona sea masculino of femenino pa traha cune. Imaginá bo komo parti di nos crew entrevistando i informando nos hendenan tokante e posibilidatnan ku kultura, kreatividat i inovashon ta trese kuné. Krea kontenidonan riba islanan den region, eksperensiá kulturanan diferente, platonan, baile, kustumbernan, aventuranan i hopi mas atraves di medionan ku Fundashon Go Kultura por habri pa bo i pa henter mundo. Bo por apliká desde awe mes i aplikashon ta habrí te ku 30 di yüni 2021. Esaki ta bo oportunidat. Ki bo ta warda? Apliká awe mes. Danki pa keda ku nos i awor aki manera nos a menshoná mas trempan nos tin nos invitado sintá huntu ku nos huntu ku mi ku Thais nos tin Jadrick Cruz huntu ku nos eso aplauso bon bini bo ta den e hot seat awe komo ta sinti bo? No, honestamente mi tin nervio, bo pone asina. E ta tiki, e ta tiki, si, bo ta den e hot seat, dus e ta. Si. Pero atrobe mi ta gradisi, mi ta gradisi na boso pa por tin pa a invita mi awe, dus masha danki pa esei. No, sigur, nos a wak ku bo a bin ta profilá bo mes hopi den e mundo artístiko, kreativo i kombinando esaki ku enseñansa, algu ku sigur Thais i ami ta hopi Passionate over di djele. Pero prome ku nos yega na esei, konta nos un poko mas di bo mes, duna nos un background, Sí. bo sa? Nou, di chikito kaba mi a kuminsá kantamento i tur esei, dus ya, nos a sali di un famia relativamente musikal. Di bo mes a grupo di batiko i tur eseinan aki. Mi a haya e ora e pashon pa bai, pasobra mi kier a studia musika, dus mi a disidí e ora ku gewoon just do it, ban hasié. I na 2012 mi a wòrdu aseptá den e konservatorium na Tilburg. Mi a kaba e ora e bachelor's degree in music. Anto despues mi a wòrdu aseptá e ora na e Royal Conservatory, anto esei ta e Master of Music Education. Ma rònt e af dos aña pasá, anto awor aktualmente apart di e otro konan chikito, e opleidingnan chikito ku mi a tuma tambe, Tumando via Minnesota, via Inglatera, via Kòrsou tambe m'a tuma uno i hasiendo m'a hasi via ipa tambe, pa rekurso pedagógiko tambe. Awor mi ta trahando na Colegio Arubano i mi ta trahando tambe huntu ku Leer Orkest. I mi ta mi ta toka mi ta sorry mi ta mi ta duna mas lès ku mi ta perform si pero Berdad? si. Wow, Esei mi dus mi perfor interesante. mi performance ta tur dia dilanti klas dus bo a pone asi. Letterlijk. No, Pero si. great. Pero ku e performance dilanti klas ei bo ta bin ta inspira, bo ta bin ta Si, eduka i mi ta sigur. kere esei tambe. Bo por sinti bo mes hopi satisfecho cu esey. Awo bo a menciona leerorkest. Conta mi un poco mas di esaki. Leerorkest a wordo funda, el a wordo eigenlijk funda originalmente na Hulanda. Anto e tabata un proyecto pa por trece mas musica den klas usando instrumenten di un orkesta. Por ehempel trompet, por ehempel viool, etcetera. Tur siman e docentenan ta bishita e school cu e instrumentnan, anto tur e muchanan cu ta den un klas nan ta wordo Nan ta kies e muchanan anto, anto nan ta bai toka un instrument. Mi ke men full e klas ta toka, pero nan ta kies kua instrument bo ta bai toka e ora. Anto Johnny Cruz a bin ku e idea e ora pa e islanan, of ya, no pa e islanan, pa Aruba, pasobra Kòrsou ta ta tine kaba. Anto e ora nos a trese e ora Aruba, of Johnny a trese Aruba, anto einan nos a kuminsá. Anto nos a pone tambe importancia no solamente riba e lesnan di instrument cu e muchanan ta haya, pero nos a haya tambe importante pa nan haci AMV, cu e Algemene Muzikale Vorming. Dus no solamente cu e tocamento ta importante, pero cu nan por siña tambe di con pa haci un interaccion cu e musica den maneranan di movecion y cantamento. En e cantamento ta un principio hopi importante prome cu bo bay na e instrument. Te ora esei ta e idea ora di leerorkest. Y awoki nos ta bezig na dos skol, ku ta Laura Wernet y nos tin Amalia. Esei ta ku e instrumentnan, nan ta hayando tambe AMV online, dus nos ta graba video tambe pa e muchanan pa nan wak den klas. Y tambe nos tin, mi ta kere tambe nos tin par di skol na San Nicolas segun ami Soaza y nos tin Graf van Zinzendorf tambe ta hayando AMV so awoki. Wow. Dus nos tin varios skol bou nos, dus esei ta bon si. I esei ta bai dus di muchanan di eerste tot en met zesde of dus kuantos muchanan eigenlijk bos ta bezig Awoki kuné? nos ta bezig den tweede klas komo algemene muzikale vorming en tur e skolnan ki ta hayando algemene muzikale vorming den tweede klas. Den derde solamente Amalia i Laura Wernet ta hayando instrument awoki. Tin te maken un tiki tambe ku nos tin leraren tekort, dus nos no tin hopi dosentenan Ban bisa studia den e area di docente pa duna les. Dus nan ta haciele pero no cu tin un estudio ainda cu nan a haci enton nos ta pushando pa nan haci esey tambe claro. Pero nos tin un tekort, tin un tekort hopi grandi di docente di musica aki bou na Aruba. Dus imagina cu si bo ke yega na tur scol na Aruba Ta cuanto docente nos mester den musica pa por duna esaki? Nos esaki caba ta duna un vraagteken cu nos mester mas docente den musica. No tin un manera cu via e preparacion di e docente na ipa of zo lo por involvi un of lo por invo como sa bo por inclui un vak asina of porque e ta full algo apart riba su mes? E Como ta des wak e? musica mes? Si. E ta un, e lo ta un, ban bisa un reto hopi grandi ku bo ta, ku bo ta tuma un hende ku por ta sa un tiki di músika i pa bo pone dilanti e klas, anto pa e por duna lès. E no ta imposibel, pero bo mester tin e fondonan i e e e gana di hasié pasobra e no ta algu fásil. Bo bo tin ku tene kuenta ku bo ta bai na e momento ei Haya no solamente lèsnan di músika ku ta bai ta basta pisá ke mi por ta tin hendenan ta bisa oh e ta e ta muilik es músikonan mi a por bisa ke ta muilik tin biaha no entonces esun nan ku no a studia no mi ke men no pero bo ta haya tambe e ora por ta e músikonan mes ku a studia anto bai haya e lèsnan di pedagogik tambe ta bai ta hopi no imposibel pero e ta hopi pasobra mama ke mei dus e ta. Pasobra e vraagteken hopi biaha ta ku si nos ta bai pone pa e leerkrachtnan kaba pa nan tambe atrobe tin ku bai tin e responsabilidat dus bo no kier add on mas responsibilities na e docente pasobra no ta eigenlijk nan nan focus pero tog e ta un e ta algu ku tog mi ta pensa ku lo ta un vraagteken tog pa nos Pensa van oke kon nos ta bai yora e reach mas hopi mucha na Aruba. Tur mucha eigenlijk mester por haña e chèns pa por eksperensiá esaki. Ideal lo ta si leer orkesta na tur skol, tòg? Sí. E ta lo ta hopi ideal. Jammer genoeg manera mi a kabi bisa nos no tin e kapasidat pa tur esei. I despues ainda tin e tema mas grandi di tur, e plaka. Ku bo kier pasobra bo mester paga bo dosentenan, bo mester mantene bo instrument, etcetera. Ke men esei ta di unda bo ta haya e fondo. Awoki e suerte nos tin ta ku nos ta hayando fondo di Hulanda via e Ministerie van Justitie si mi no ta hera. Pero te einan nos no ta hayando otro fondo of un otro camino. Anto esei ta yuda un tiki cu e ta paga e salario di e docentenan, e ta paga e mantencion di instrument, e video editing, pasobra ora nos graba e video pa e muchanan tambe, meneer, meneer Johnny tin cu edit e videonan, dus e ta E mes ta edit e E mes tin cu videonan. edit, si, pasobra si nos busca otro hende tambe atrobe ta mas, mas gasto. Ke men awoki nos no ta den e posicion pa busca mas hende den e banda ei tampoco. Ok, awo e ta, manera bo ta pone ta zona, e ta Hopi esfuerso, e ta un trabou hopi grandi. Kiko ta e vishon tras di esaki? Dikon a skohe pa bin ku Leerorkest Aruba? E vishon ta taba basikamente pa tur hende, òf tur mucha anto, tin e oportunidat pa haya lès di músika na skol. Nos ta papiando spesífikamente awoki di músika pasobra nos no a haya un Mane un un arte, dus art orkest, si mi por yama asina. E ta solamente specifica awoki pa musica, pero e ta pa tur hende por, tur mucha por haya les di musica na Aruba y ser conoci cu kico ta musica y no solamente cu musica como un hobby, pero cu e ta algo serio, bo tin cu tum'e na serio y no just mane un wega, oh ban canta awe den klas y Nos ta canta e cantica asina. No, tin tin maneranan cu bo ta bay cant'el, tin un tin un achtergrond, tin un compositor, ken nan ta, kiko e literatura ta bisa di esey. Claro den nan idioma, no muchanan chikito, bo ta splik'é cu oh si Beethoven, cu ken esey, Beethoven ta e tabata un tiki doof, bo sa bo ta bo ta crea bo storianan, pero den manera ey, bo ta present'é den manera ey pa nan cu y cu nan mester sa cu e musica no ta just pa pasa tempo, e ta algo pa Pa tuma hopi na serio. Hopi na serio. Si. Kiko ta e reakshon ku bo a bin ta haya di e muchanan? Dus kiko ta e e e impakto ku bo ta mira ku ta duna bo e drive pa pa kontinuá ku e esfuersonan aki? Toevallig, e ta hopi ayera mi a bai Laura Wernet, anto mi no ta dunando les na Laura Wernet, wel no no den e manera tradishonal para den klas ta duna les, pero e videonan di AMV si nos ta mandando pa nan tur siman, anto Segun kiko e e ban bisa Johnny ku Juliet ta bisa mi, Juliet tambe ta un di e hendenan den Leerorkest, ku e tur e muchanan ki ta mirando diesocho les kaba di di e Jay meneer Jadrick ta presentando pa nan. Wow, i nunka nan a wak meneer Jadrick. I nunka nan a wak meneer Jadrick, pero diripiente meneer Jadrick a bin, ora mi a drenta klas tur mucha ta mane. Bo ta un celebrity, bo El a sa. mane pa nan, anto nan ta bisa mi, bo ta mane un celebrity p'e muchanan ki kaba, pero e alegria i i e videonan tin bia ku nan ta manda nos tambe, bo ta kon e muchanan ta, i asta mi ta kòrda nan a konta un storia ku un mucha a kai, el a dal su kabes òf ta kiko, anto e no por a bai skol, pero el a bisa su mami, no mami mi ke bai skol pasobra mi ke haya lès di meneer, mi ke haya lès di meneer Jadrick, dus mane e ora mi ta e ora mi ta bisa ku kisas tin algo ku ta. Diferente den e den e ramo di ban bisa e edukashon musikal ku ta hasiendo un diferensia. E ta e ta tresiendo mas alegria por ta pa e muchanan ku nan tin mas gana di bai skol tambe no. I tambe si nos pensa tokante e ultimo lunanan ku no ta tin skol, mi ta tin varios luna ku eigenlijk skol a sera, kon esei a a Kon Leerorkest a sigui? El a para? Kon el a Sí, hasi esei? lastimamente el a para un tempo. Ja. E muchanan no tabata por a haya nan lesnan riba nan instrumento, so ya e ta e ta hopi contact, no? E AMV lesnan sí a sigui. Sigui, Dus oké. ya, durante ora skol a sera nos tabata manda video i tur esei, nos a traha par di video tambe pa e muchanan. Pero E mester a cancelá. E mester a cancelá jammer genoeg cu door di e pandemia, no? Cu un rato. Awor ei ami cu ta estaba ta conversando di e aspecto di STEAM, pa involvi arte den e curriculum pa e por ta un aspecto hopi importante, manera bo ta bisa ta algo serio. Kico ta bo pensamentonan pa cu esaki? Correcto, I'm sorry, serio den e sentido di, si bo por elabora? Cu bo ta bisa por ehempel, no, nos ta enfoca na school riba rekenen, riba geschiedenis, pero awor nos ta bisa no, pero con nos por hinca arte tambe como un kernvak y incorpore den e otro vaknan E tambe. pregunta ta bira semper cu ami ta da, of pregunta no, e statement cu ami ke por bisa tur hende ta cu Pakiko nos ta yama e kernvak, e pakiko e ta kernvak i no kernvak, no? Tussen haakjes, paso pakiko bo ta dunando tur e, ban bisa e alfa vaknan ei e balor mas hopi ku tur otro vak. Esei ta esei ta mi prome kritika kaba ku mi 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 lo a mi ke mi mi ta lansa, ban pone asina, òf mi a lansa. Bo ta kuestioná e pensamentu ei ora, no? Anto e e di dos ta ku Ya, mi no sa kon pa verwoorde, pero dus lokual kiko ami ta pensa ta ku e mester ta just un balans, yun di nan no mester tin un un. un rango riba otro pasobra een of ander manier tur ta yuda, tur ta ondersteun otro como un vak. Dus musica ta ondersteun esaki y asina no. Anto ya, anos ta semper e promenan cu ta sufri si ban bisa den wat betreft oranan di scol cu tur esei, nos esun cu semper ta worde corta. No importa temponan ya ta tin cuater ora e muchanan mester haya CKV per week, awor nan ta haya por ta tres of dos. Serio? Anto Si. Wow. Anto ya, e ta, esei ta e, e. E ta duru. E ta duru. Ora ku abo a yega na e punto di skohe pa studia músika, e tabata difísil pa bo tambe? Dus ku bo a kontemplá, e ta algu ku mi ta bai hasi, òf sí òf nò, e no ta algu, bo sa? Bo, bo mester a overweeg promé ku bo a tuma e desishon? Bo sa, nò, mi no a Mi no a pens'é dos biaha, pero locual si mi a haya ta hopi tegenwerking. Wow. No specificamente di mi di mi famia, so mi mama a apoya mi tot en met. Ok, great. Great Etcetera. cu e bo Tur a papia apoya mi tot en met, pasobra nan mi mama ta ta bisa mi di yong bay studia muziek. Ah, Dus, wow. Esey ta nice. Pero di e sociedad den e banda ey pasobra mi ta cora ami a ama ama tuma full un otro ruta prome mi bay studia musica, ama caba EPI. Anto mi tabata den e sector tecnico awo, e sector tecnico ora mi traha na un di e plantanan grandi na Aruba como un technicus, so un stagiair, bo ta papia cu e coleganan, e coleganan ta puntra bo, pero wara, dicon abo ta studia muziek? Bo no por gana nada cu esey, cu kico? Bo coleganan mester kibra bo. Y asina e ta keda bay. Entonces no ta importa cu bo ta bay studia, just no bay studia muziek. Bay studia engineering, esey bo ta haciendo awo, pasobra esey ta kico mi a caba techniek. Bay studia esey, bay bira ingeniero, esey nos mester na Aruba awoki, esey ta e, anto esey ta e. Esei ta jammer ku nos ta asina, nos ta nos ta wòrdu deskurashá pa hasi el. Suerte ku ami ta tin ta ku mi ta tin un famia ku a apoyá mi. Korekto, no ta tur hende tin esei. I bo ta wak e importansia di bo ròl komo dosente di e muchanan kuminsando for un edat yòn pa stimulá nan pa konsiderá e área aki? Bo sa, e mi ta mi ta ami ke bisa nan anto ku E ta un área e ta hopi bale la pena pa studia. Pasobra manera Thaisa bisa awor ku e ta krea e ta e ta pone bo bira kreativo. Awor Thaisa menshoná algu hopi importante awor ku nos tin un manera un sistema kon nos ta duna e muchanan proefwerken. Esei tambe ta algu ku nos mester a oblig komo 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 un komo bo komo dosente nos mester a haya manera e e e e workshop workshop no e ta un manera un opleiding di pero hopi kòrt pero intens. Nan tin e RTTI cursus, dus reproductie, toepassing, toepassing twee, anto inzichtsvragen. Dus kon bo ta traha proefwerk pa e muchanan. Anto es e manera ku ta hisa bisa wòrdu ku kon bo kier pa nos tin mas entrepreneurs si nos no por pensa kreativo. Un di e e e e kosnan ku RTTI ta hasi ta pa bo duna vragennan ku ta kousa inzicht. Anto hopi di e muchanan aki no ta bin di un background ku nan ta haya inzichtsvragen, vooral si nan ta bin di basisschool, nan no ta haya hopi inzichtsvragen, nan ta haya reproductie, awor e reproductievragennan ei, ripití gana, gewoon reproductie. Por ta hera un toepassing pero masha nada mes, tur kos ta reproductie, ripití gana, keme kiko ta hoofdstad di di Peru, kiko ta hoofdstad di Venezuela, pero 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 kon kon bo ta bai pasa e tur den un otro, apply e. Arte sí ta hasi esei. Arte en, awor mi por papia in het algemeen, arte, músika, baile, tur ta hasi esei paso e ta e ta fòrsá bo pa bai pensa kreatif. Ke men nos ta duna bo un muziekstuk, bai figure out kon pa tok'el. Anto e ora nan ta bai kuminsá pensa krítiko, anto si nan no por pens'é bo ta yuda nan kuné pa poko poko nan hañ'é. Pero ora bo wak vaknan atrobe mas nos ta papia ora e alfa vakkennan, no? E alfa vakken. Mi ta yama nan alfa vakken pasobra, ya. Sí, asina bo ta sinti, no? Nan ta e Hopi di, grandinan. hopi di nan tin biaha ta howon docente ta para dilanti klas, esaki ta e informacion cu bo mester siña, good luck. Sí. Asina I ta. pa e desaroyo Sí. personal i cognitivo di, di e mucha, esei no, No ta no ta existia, no ta existia suficiente, ainda, no no. ta suficiente. Awor, kiko ta e vision cu Leerorkest tin p'e futuro? Dus bo, bo a conta di e pasado, bo sa pasa den temporada dificil i awor en adelante, kiko boso ke logra? E idea ta awor ki ta just pa nos bai over na e werkelijk pa nos tin tur hende ta haya muziek na school na Aruba. Esei ta uno. Mas den futuro ora bo kumsa desaroya bo por kumsa desaroya orkestanan. Wow, esei lo ta Dus orkesta impresionante. ku nos tin un orkesta na Aruba Korekto. ku por ku ban bisa Bo ke graba e himno di Aruba ku un orkesta, nos por usa Orkesta di Aruba. No ku nos mester bai bai afó òf bo sa. No, nos tin esei ora kaba. Anto imagina tur e muchanan dilanti asina tremendo. Sí, no ta increibel. Thais, bo tabata tin algu mas ku bo ke Ami tabata wonder kon bo ta mira e ròl di gobièrnu. Pasobra mi ta kere esei tòg ta un stakeholder importante pa nos pa nos papia di dje i vooral pasobra ya nos a bisa awor ku ta Hulanda ta ta hinka fondo aden. Dus kiko ta e representashon pa ku Aruba mes? Nos no ta invertiendo den esaki. Nos tin hopi aña kaba ta ku mi sa ku nos no ta invertiendo den arte. Esei ta e e anto manera mi a bisa awor e suerte ta ta tin ku Hulanda ta esun ku ta ta ku ta yudando nos ku esaki. I manera mi a bisa awor di e lesurennan vooral na unda ami ta traha e konstantemente e prome kos ku ta kai afó si bo bisa oke e aña aki por ta nos mester focus mas riba wiskunde. Ken ta e promé pa bai? Òf kua lèsuur ta e promé pa bai? Arte. Dus nos ta bai buska mas dosente di wiskunde, natuurkunde, etcetera. Promé ku nos, no, dus nos ta buska mas di e dosentenan, pero kon nos ta bai paga nan? Nos tin ku kòrta ora fo'i kada sèksi. Por ta gym ta haya, CKV ta haya i eseinan. Esei ta e dosnan ku semper ta bai haya, CKV ku gym i kualkier otro naschoolse aktiviteiten ku tin budget di skol, tambe ta wòrdu kitá un parti di dje ora òf hera full. Anto esei ta pasobra nos no tin sufisiente invershon den arte. Awor, manera mi a bisa, no, arte no ta, nos por invertí kuantu ku nos kier, pero no ta solamente den diesocho mar ku Dante nos mester invertí, pasobra no ta esei solamente ta kultura. Korekto. Si asina hopi otro konan. No, i mi ta kere Dus. einan tambe por kuminsá pa ku e parti di edukashon, pa por stipulá kiko tur ta kai den kultura, kiko tur ta kai den disiplinanan artístiko. Korekto. I mi ta kere einan nos tin Hopi trabou pa Sí, hasi, ainda. pero ku bo mi ta kere e ta bai Masha ta danki, e ta bai ta hopi sí. bon. Bo tin algun palabranan finalmente pa nos kuminsá terminá, un mensahe ku bo kier eifonan, ku bo kier saka eifonan pa esnan ku ta mirando nos? E pa e muchanan ku tin gana di studia arte òf kualkier otro kos ku bo ke studia just bai p'e. Pasobra e no ta e mi no ta mi ta mi ta kere hopi ku e eksplorashon komo Leerling, te ainda na hende grandi tambe ku kier eksplorá kiko kualkier disiplina ku bo ke hasi i ta algo sumamente bunita pa wak ku bo ke hasi e eksplorashon ei. I esun mas esun mas grandi no bai laga yun hende kibra bo pa òf prevení bo di hasi esei pasobra mi ta kere nos mester tur nos profeshonalnan awoki mas ku nunka den dus na akinan no. Asina mes. I p'esei nos ta hopi kontentu di por a kombersá ku bo. Nos ta balorá e esfuersonan ku bo a bin ta demostrá i nos ta spera ku kisas den otro okashon den futuro nos por bolbe kombersá un poko i nos lo keda pendiente pa ku e desaroyonan di Leerorkest. Yes, masha danki no. Nos a yega na fin di un otro episodio, gradisiendo bo pa bo sintonia i invitando bo pa otro siman djaweps mesun ora nos lo presentá un otro programa sumamente interesante na kaminda pa Go Cultura Foundation su Foro Cultural den Cas di Cultura, un foro den cual tur partido politico cu ta participando den eleccion parlamentario 2021 a ricibi un invitacion pa por tin representacion y pa nos por dialoga y debati tocante importancia di arte, creatividad, innovacion y cultura den e desaroyo di Aruba. Pa reserva bo carchi na babalor di 35 florin y pa mas informacion manda nos un email di biaha na info at gocultura dot org y tambe nos kier a pidi bo pa please participa na nos encuesta y nos ta bay mustra bo un QR code na final pa bo por scanne y tambe bo por bishita e pagina di Go Cultura Foundation riba Facebook pa mas informacion di esaki y tambe claro pa bo keda up to date di tur desaroyo y programa fascinante y importante. Y si bo ta representa un compania of organisacion local y boso ta desea di promove boso servicio of producto, Komuniká ku nos na e mesun email ku ta info at gocultura dot org pa nos rate card i laga nos eksponé bo tambe komo un sostenedor ehemplar di e sektor kultural i kreativo di Aruba. Hopi danki pa bo sintonia i pa bo partisipashon. Pasa un felis anochi i un bon wikènt.